J.I. Kathar lapen Welson Tisso alam ke aputhak pini rong arak along kachingvai. Lasonsi kedamtang MP election apharman nomination kejok alo along J.I. Kathar apiso Anjali Teronpi Kathar pu keklangdun ham aputhak KKCA pen Ronghang Rongbong rong arak along kesor damlo. Lasi pini J.I. Kathar aphan kachingvai pon labangso alam mo mo sita pimpur longle padar thu longlelo pusi Karbi Recho Longsing Ronghang lapen J.I. Kathar atum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen bangso alam ke lake J.I. Kathar aphan kabisar kali, kopi koson ma pu kachingvai chot pusi Karbi Recho Longsing Ronghang pen pherangke athengno nangpachinidun. Anparta J.I. Kathar pen pherangke athengno kaningje pon ke, rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si bangso keklem aputhak J.I. Kathar pen kakosorlo lapen ingsai vek nangji puta pherangke athengno ningje pon. Lapen J.I. Kathar lapen KKCA achunbang Welson Tisso telephone pen chingkibom ahut ke Karbi Recho si kachekrong puta J.I. Kathar pen akoi pon. News Desk Report, TK News. Ne kosorlo netum bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plot je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aputhak do, lasi pini laso kabisar along lahai alam klang pon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keike lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangthui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot tuklot iti laso abang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, matong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu, lapu yo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu yo, amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang pu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Inghut terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pimpur pedardelo pu alam non report thu ma? Kalang, labang ke report thu labang ke, nelitum pulo hala lo. Lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosorlo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkanjet si recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkanjet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo pu, amat la-ansi kachethan. Labang ke Welson Tisso pu la-ansi. Ai Welson Tisso neliphan nangkehang ora nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan, lake jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Lapen customary law court ke la, asor ateng ke la, IPC ke applicable kali. Kalang. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo jon atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nangdunlo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon le, wala masi itum kapiso abangke tokpon le pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abangke, abangke tokpon longlelo pusi pini itum arnam pharo pen, ba itum longri habe, longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli kedunde, recho amat ke, seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtun alongsi hanglo, alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo, nang phrang kevangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor no, huri no, dak chetham chimum no, lasi kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vangri pusi pen itum dak arnam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rong asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar ron pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele amat direct itum la Supreme Court along nanglerok pulo lake bisar kokpo labang.